Hello beautiful people, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Maripoti angoripeza kumene kuti anthu kwana 45 amene ananyamuka kuchoka ku Malawi kupita ku Israel kwagwira ntchito tsopano anathawa anthu kwana 45 sikuti ndosa amene apita amene anathawa komano ena amene anthu kwana 45 amene anathawa kuchoka ku mafamu kupita ku Israel kupita ku makampani okhuza mabisiketi amene ndithu ayamba kuagwira awapezerera kumene koko nde mina anthu ena siti kudziwa chimene chimachitika chimachitika chino kuti ndrama ija imene anthu aja amalandira 1 million. Okay, chabwino 1 million ndi ndrama yochulukira komano tikatenga pa reality kuti munthu ukachoka dziko lino kupita dziko lina motumizidwa ndi ngati dziko ndrama yake imene okhayambira choncho ku Israel kuli anthu ena amene amayendera ndrama yakwana 7 million pamwezi 7 million pamwezi chifukwa amayendera 7 million foti amawerengera zonse zimene zizofunikira pa moyo wawo ndeno ena anafika kale pa 10 million meno tingolekeza iwe uli kumunda kugwira ntchito yokalavula kumunda kuja ndewo upeza kuti wina wake akumayendera ndrama yochuluka chinjira chimachitika nchani zisatola zake umathawa chifukwa munthu suchoka poyipa suchoka pobwino kumapita poyipa ayi anthu aja kumasiyanitsa ndifaje akumachoka kuchoka ku mafamu kuja kumapita mumakampani nde anyway ena ndi amene ambakali kuagwira mutha kuonanso mu video ina kuti apolisi agwira anthu ena choncho ndi this time poyamba amagwira kumatumiza ku Malawi komano this time azagwira mukupatisa ku court akapatisa ku court chigamuliza khala kuti sometimes azingowamanga pena kwa kuti mwaombole ngati belo yanchani komano sipano issue efika nokoti ndako tingolekeza kuchita zaka zingapo kuliko ndende zikwano wake pena kuti kupfutula kwambiri the anyway ngani ndimeneyo please tamati pangane follow subscribe kuti zambiri zibwerapo. Thank you so much guys. Bye. Malawian Cameras, don't forget.